appreso da me mamma non a caso cresco nel tuo ventre spingo i piedini contro la tua pancia e ti faccio male ma sto nell'unico posto dove mi ha voluto l'evoluzione mia tua e quella di papà mamma non mi abortire fammi nascere mi aspetta la vita fisica dove per la legge ogni esperienza scelta da me sarà la migliore per me da poco sono nel tuo ventre eppure vivo con te e per te e non sono mai stanco di succhiarti la vita mamma ti prego di essere fedele alla tua scelta di crearmi così potrai dire appreso da me più che dal padre grazie mamma e papà